Abdhina ri'-bâri' nyonjhâng majhâdhi'in rajâli. Pottrana Kè Abdullah Sakhon, asmana Raden Kè Haji Muktafi Askhon, santrèna ka'dinto èbuwân. Abbhu, dhân ghulâ ngètèk luar biasa. Ma' ta' ngètèghâ, jhâ' Raden Kè Haji Muktafi ka'dinto pottrana Kè Abdullah Sakhon. Kè Abdullah Sakhon pottrana Nyè Romlah, Nyè Romlah ka'dinto pottrana Kè Imron. Kè Imron ka'dinto pottrana Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif. Dhân ghulâ mondhuk ka pondhuk Tabata. Asma ghuru abdhina, Raden Kè Haji Abdul Hamid. Kè Abdul Hamid ka'dinto ngaghungè rajâ asmana Nyai Hajah Muti'ah Abdul Muqit. Nyè Muti' asmana, ibun ka'dinto Nyè Mun asmana ibuna. Nyè Maimunah dâri Kèpang. Nyè Maimunah ngaghungè ibu asmana Nyè Asma. Nyè Asma pottrana Syaikhona Muhammad Khalil. Berarti ghuru ca'èpon dhân ghulâ. Ya Allah, ghulâ dâri sakèng bingongnga, dâri sakèng roweddhâ kaonjhângan panèka, pas èpadhâ'âr bi' Ra Muktafi saamponna dâpa', ngèrèng èyatorè-yatorè kèyaè, adho'or, ghulâ ta' maso' kakanan. Èpadhâ'âr kalabân wakil bupati Bhângkalan, asmana Pa' Fauzan. Èdhâ'âr, pas èparèngè jhuko', jhuko' nèka bâk lèya'. Èkakan bi' ghulâ, èkakan. Sè ngètèk ta' maso' jhuko' panèka, Bu. Adhu, ternyata ta' èghâressa, ghâgghâr dâri colo' ta' èghâressa. Adhu, pan dâpa' ka panggung, ghu ta' pas ètemmo kanto nèka jhuko'na. Arè mon la ngètèk, mon la ngètèk. Ghulâ mangkèn nè ngètèk kèya. Èngghi jhâ' rèng acarama nèka can orèng sè ta' ngètèk, mon can sè acarama, jhâ' ajunan ngadhep ka ghulâ kabbhi. Mata memandang. Oh, bu, ghâjâ' senyuman yang dikasih padaku. Aduh, akan aku bawa senyummu pulang dan akan aku tinggalkan jejakku di sini. "Lau kana li qalbani la'ishtu biwahidin, wa afradtu qalban fi hawaki yu'adzabu." Seandainya saya memiliki dua hati, maka saya akan gunakan satu hati untuk hidup, sementara hati yang satunya akan aku gunakan, akan aku biarkan di Hidayatus Sibyan demi cintaku pada Hidayatus Sibyan.